الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. نعم مشركين في الكبانو أهل الجلال سانكونتو الله قد سنبا ميراني أدو شواني أدو شريمي الله قد فينكو قرآن نخونا يكي لماذا ذكر الله العنكبوت والذباب والبعوض في كتابه وانا الله قد كوخا خبارين كوي كتابين نقول كوفو بوچنوكو كوخا خبارين كوني كيني ناكين كوي كتابين نقول با الله دا آيين ينقل الله إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا الله كنت شغمنو نتالي كتو ما كنت علي غنيا بعودة شوان نيايبا فما ولا فنبي فوقها أغا شوان نكام مدين كويما ولا فنبي دونها أغا شوان نموري رخوين أكا أسرين نموري رخوين ما كن فوقنا بعودة شرين نيايبا فما فوقها ما فنبي غشرين نكام مدين كويما فما فوقها فسرنا قدي أو فما دونها ولا فنبي غشرين نموري رخوين يعني قلت فما فوقها تشري منها تفوشن ترى تشري منها يقول فوشن ترى تشري منها أمانة التليفون يقول تشري منها اللغة أشوا نعم فأما الذين آمنوا شرود نيجتون عندي مؤمنين يكو فيعلمون كمتو أنه ننتي كتالي كندي الحق تمون يعني ده من ربهم وجري كما يجري الله كمتو ننتي أنه كلام الله nanti ketali Allah digang kamnya ni wo wala annahu min indillahi nanti ketali de ajra Allah ya bani tongunya ni wa amma alladhina kafaru amma surodin ga kafiraku fa yaquluna kunyan tinji madha arada Allah bi hadha masalan Allah na manne kamur nuti shirme do shuwanne do samba mirania masalan na kentalin ko Qur'an ni ko yujillu bihi كثيرا فقد يشانكم كتاليا جل منافقين ويهدي به كثيرا فقد يكمل كتاليا جل مؤمنين يجل به كثيرا من المنافقين ويهدي به كثيرا من المؤمنين فقد يشانكم كتاليا جل منافقين فقد يكمل كتاليا جل مؤمنين وما يدل به إلا الفاسقين فوفو سلطة رسولة ساقل تكي تاليا مغانتا سروبني غني الفاسقين الخارجين عن طاعة الله وطاعة رسوله كوبني غبو الله كوبني غبغو الله نيامري خالا غاندندو فاري نيامري خالا غاندمو ربي كونيا كيتالينا كونيا رغنا دي شانكوني كونيا شانكوني تكي تاليا والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. الذين يموا بينيا يقطعون ينقضون عهد الله إذا الله لا يقول لنا غرجا
ayagani al-imanu wat-tawhidu wa ta'atullahi wa ta'atu rasulihi limanan kahu tawhidu Allah nyamari kallagande fare nyamari kallagande iga kellagana na gurja igede lawdi bewtu ido Allah naka ya gurjana igede lawdi bewtu ido soron naka ya gurjana igede lawdi bewtu ime dur naka ya gurjana waqtauna ma yufullagana na kutu amara Allah walla gadi nyamari bi kikem poyi anyu sala nantina shoni yesum kutunu Allah di nyamari nanti na sumpun celiya wa Allah bane ganka ko nga yo ken kutunu tauhid Allah kadi nyamari nanti na tauhid ke ina sunnal lemma kwa wa yusiduna fil ard ye bonondi ni nyen no ko ngati sumpu kutiyenga ye bonondi ni nyen no ko ngati Allah kutiyenga ulaik anda ko makan kutu bure dun ko no warde humul khasirun ko ni sere khasaran to nga fil akhirah la rakota alxaman ko ta ko ni sere perdinto ko ni sere khasaran to nga kube ni Allah gadi nyamari nanti na sumpun so iga sumpul ga ni ga kutunu kube na Allah gadi nyamari nanti ini do iki Allah na kan choliki tauhidina gido Allah na kala ga ni ga kutunu ti musyrika ko nga ko ni sere khasaran to nga fil akhirati la ranakum nanti sirime يعني إن البعودة تهيا ما جاءت وإذا ما شبعت ماتت سرمي ولا وإذا ما سمنت ماتت سرمي أي بريني نتغدون لغاية خاقا كتوتان هكالا أو هذا مرة من منافق كافر كان كلنا يعني الله نو والله يا ما قام تقدنا يا كجارة كفشخن أن يأتي نقبي عليه إن الموت يأتي بغتة أن يأتي نكني كلنيا كريتو أكاب كنا فوجناي الورتي أجاتا فشخن سلمة ناتو جولنغال درينا هذا كتوتا هذا فوجتا كلا أو منافق كافرين كانوا كمينيا كافرين كانوا فوجتا أنت أقول شيء ده برا كنا كني عليه بني ده kali ya fa kali ko ranya fa kala ko to kullu de Allah da duna ya duna asra je no ko asra ja na asra je wale na keni tal ko ranya كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون خكم من مغني خكم كافرون الله ده كيف تكفرون بالله من مغني كافرون الله ده وكنتم أمواتا تفرون يخيا خفرون o fa ba da ma to be akre ba kamane dore dore prenyate wala adam rem mu ko tege ba kamane almaniyu mani prenyate o kuntum amwatan furunya ni khala anga ni mani nga am pa ba falli ko ten no nga furenya nyanga yani fa ahyakum allah ri naqdirandi nakhariti dunya يعني في الدنيا يعني بالحياة تدري ما كده الله لا يجينا نمبرانجي ثم يميتكم أنا ريخا خدي أنا خكري يعني خبي ينفعل خدي أنا ري أنا خكري ثم يحييكم كلم بالله ونجي أنا خبرانجي خدي كلم بالله برينا كلم بالله ونجي أنا خبرانجي خدي بعد الموت كلم بالله ثم إليه ترجعون هذا نقول كلام بالله خشاعني كتلا يا خشاعني كتلا ننتي الله جمعة للجزاء والحساب تقدم دو كروسين لنا الله نكا كروسي تقولون أنا كتوتيا إن خيرا فخير وإن شرا فشر هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء
فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. هو الذي الله نتونك كيبه خلق لكم ما أجد فنشو شتاق خاكونا دمرين مدنا في الأرض كيغا نيكي نغونا جميعا أشو فوفوغا نيكي الله لا شتاق هذا مرين من يالا كودو هذا مرين من ندو من نفاتي كيكي الله لا تاق هذا مرين من يالا هذا مرين من غانتي نيكي الله نكيكي قلون بكنونا خشو كي الله تاق هذا مرين من يالا هذا مرين من غانتي الله نخشو كي أنو رمبرو خانا بكنونا شانوكو fofu shwa la da shu tira da maran nan yana nga imun na fanda nga kwa kende ko inanti halal yani lashri haram ni far'un min al halal al halal huwa al asl wal haram far'un min al halal fawati khalaqa lakum ma fil ardi jami'a fofu ga ni ke no Allah da shu tira akuna da maran mo da shu خلق كل ذلك لأجلكم الله ده كوشو تكاكونا دمرمو سبب نيادانو كي تنتفعون بها في حياتكم كودو خنا دومو نفاتي فوفو غاني كينو خنا دومو نفاتيا خبران تاخو كينو سما فوفو غاني كينو يتوكو الله ده سوترا هدمرمو نفانيا دانو نيكيمه الله تكا هدمرمو نفانيا دانو هذا مرة من عند الدين تعالى نيجي يقولون بكرنا هذا مرة من عند من الله نكيك كمرة نقول بكرنا نيجي تنا ngore nike nyi batte ngado ki nyi ganta bana kamu tana ngore nike kamu batte ngado ko ke kamu ganta bana nyi be Allah ku te gamanya ngakam abada kamu be Allah ku te gamanya ngure abada donc ko ke nyi ke kamu wala reta ka kushu taka yani hada mara mun nyada nga huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi جميعا ثم استوى إلى السماء يعني أيقو نيني نانتجي كمون كانيا كمون بنا يامبامبي نين كانيا أما وري ثم استوى إلى السماء استوى إلى أوراني كما نقول كلا ودي نانكر خرندي إلى السماء كتكمون كايا أمك السماء مفرد يعني كوا خاور يعني جمع مفرد يعني ناوران جمع ثم استوى إلى السماء فسواهن فخلقهن وسواهن وجعلهن سبع سماوات الله رينا كرهن ديكاتكمنا فسواهن على كمو كرهنا na nyorondi na taga nanya سبع سماوات كم فتونيا ada jamu uliti mama jamu uliti ada nya kam فتونيا وهو كن الله بكل شيء عليم الله نتوانا كيفون شوا كنتم قلايا الله دني نيكي تغا في يومين بيتو في الليل الأحد والاثنين الأحد دو تنين الله دني نيكي تغا بيتو في الليل الأحد دو تنين ada nyinya nukudu fodin taga bito fili kalatan do araba fi arba'ati ayyamin shawa'an lisa'ilin nyinya keli nukudu fodin taga bito nagatiya kamu ke taga bito filia alhamisando aljuma kamu ke ampu nyinya ngadin ko ya ka nyinya taga bito nagati kamu taga bito fili nyinya taga alhadindo tenini nyen nugudu foni tege talatando araba kamun tege alhamisando aljuma kamun pana yamboy nyen kami kwa nyen nyante gatani kamun pana yamboy wal arda ba'da zalika dahaha kendo ko inanti nyeke boy kamun boy falle aya mafhum kendre arino faba adama taga الجمل لها سرنجينا الجمل لها سر أدو فبعد ما تبكينا يا أو الدنيا غناني جل جل الجمل كوتا لها سرنجينا الدنيا غناني جل الجمل كوتا يا لها سرنجينا قد كيبا غدو فبعد ما تغدي الدنيا جل كينيا يا الجمل كوتا الدنيا جل كينيا يا إذا أنا دابا نين كروسي أو الجمل كوتا
ige enta gaba de isikke nyana ngaba peut-être maduna gilalen ki jaga dabani no fotu o ku wanta kentu jaga ha dabani no fotu o ku wanta kentu ha ado fa bana mataka jumal la sarangire nyaya wo fa bada ma addori kutteke amotundu kutteke adi temerendo kayendo gellen taka bakete nya amma waranga ni koren kuta ikalla hadamare mandai ko languta akalla jaka hadamare mente menya ni temere nga jaka ha hadamare me asun kirenya ni temere nga ha هو بكل شيء عليم. نعم لكن هو الله بكل شيء عليم الله نتوانا نتكون شوا كنت مقليا نعم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ برنسنا يا محمد بمعنى واذكر إذ برنسنا يا محمد قال ربك للملائكة أنك منغت الملائكة نندنا إني جائل في الأرض خليفة نكي نشوخ دانا يغترنا نورني نكي نكو نشوخ دانا يغني تشوخ دانا هم الرسل والأنبياء والعلماء ما توتي كواني خلفاء الله على الأرض النبي يمو شفار توانو ننتكواني خلفاء الله في الأرض يقولني قاتي يعني أفا آدم الله ندو أفا آدم يا قتي إني زائل خليفة في الأرض نشوخين دانا يقول شغنا نارو يكينو خنا كن شوخين دانا أيان شوخين دي جنني بالله جنني يعني يكي أودو في السينة يعني الله رنا آدم رمون تغا نكون جنني حلقي na jinne ni tanani taga yani Allah ki inni galu khalifa qalu malaika min talla danga atajalu fiha man in kama anke matagandini na anga nyungundi ni yenno ko nga yemme de yufsidu aga bonondi ni fiya yenno ko nga wa yasfiku dimaa igame farel ga igame farel jokko ti karinden do jogi ndenga wa yasfiku dimaa bil jurhi wal qatl igame farel jokko tikkari nendo jogi ndenga anken tan kenya tagana na ron yin no ko be ni ga yufsidu fiya ga gollu bure dabarni yen no ko nga waysiku dimaa ga me foro la ga me foro jokko bil juhi wal qatl malaika nu ide ke diga me ko alla danga yani yiti eti alla aga ti fo tagana na ron yeke no ko nga ide ke mullu ko gundo nyaide italla ko ni to fote kana kenkenga agantu to ko yakenke ante fote kana khamene yani agam fashoya Allah ante fote kana agantu to ya ante fote kana agam fashoya ide ke diga me ko gundo nyaya ide manne ko banga yenga iti atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nuqaddishu bihamdik nusabbihu bihamdika o ku fa ke kulli way subhanallah ko hinan ke ngalla danga o yanke ngalla tigana o nuqaddisu laka odo du solondi anke ngalla bani pedana odo du solondi no du khalasi anke ngalla bani ada ngonan ke ntay ko wonan ke ngalla bakaya wurondo kiyencu malaika nunga bimana yani walla bakka wurondo kiyencu la yasuna allah na amarahum wa yaf'aluna ma yumarun malaika nunikia ito kufaike nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka wa subhanallahi kunni o yanke ngalla tigana o yanchonondi o yodu shonondi nandanga o yanke ngalla ka o yanchonondi bakka fumbe anda ganta hawa malaika nu ide ke ko banga ye nyaay quoi ide ke ko banga ye nyaaya khairamul li ko gundo nanti Allah ko niu aga ti tege foto na ro ni ke kama
la yakhluqu shay'un afdalu minna wala a'lamu minna anto fogoni tagana agam posho ya koni anto fogoni tagana agam tuinto ya koni wa nuqaddisu laka qala allah ki malaika mi kuda inni a'lamu ma la ta'lamuna nki allah ngo fotu khagante kentu ngati ngo kebe tagana kanta tu nki allah natu inni a'lamu ma la ta'lamuna وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. نعم ساسا الله فغم لنا examen passé الله فغم لنا examen passé e xalike bagandi kacitin na magawtu آدم الأسماء كلها الله دا آدم رغا ناتويندي تغني تشوا الله دا آدم رغا ناتويندي تغني تشوا أتويندي تغني تشوا يعني الناس الله دا آدم تويندي تغني تشوا الله دا آدم تويندي تغني تشوا فوفو هذا مرمن يا خنغا والله الله دا شتوا غونتين آدم yani yogoniti allah da adama tuindi togoni tushuwa malaika ni ku togoni adama yishufi kunyi medurun te net togoni haja jibril muwakkil bil wahy wa haja israfil muwakkil bin nafkhati fi shur wa haja mikail muwakkil yani biwajn al arjah wal amtar wa haja malak al maut muwakkil yani biqabd al arwah وهاجا رضوان خازن الجنان وهاجا مالك خازن النار جملو كني اديس او باو ما دي سوتون كو باني يكون مدلو قد نتو وعلم ادم الاسماء كلها ننتي هذا مر من يا خلا فوفو ولا او فبا ما يا سوتون ونغاتي وعلم ادم الاسماء كلها يعني هذا مر من غادو من فرنتي فوفو شوا وفا ادم ايا سوتون أنت هذا قدر كني جنيا شرينيا نكين وهذا قدوم القدوم يدي وهذا قدوم وهذا سيف وهذا سكين وهذا إيجان الإيجان بني القدر جنيه الله دا شترونكو بما نوفى آدم دانا يعني هذا شترونكو وفى آدم ناتوين آدم يبريديا يعني وعلم آدم الأسماء كلها ثم أردهم على الملائكة adira gani presente malaika nunga ada telefoni ku ko malaika nunga ati malaika nuku danga andi uni bi asma'i haula kadin kibari ku to nunga ku telefoni ku kadin kibari to nunga khayni kadin kibari khayni to nunga harin ki meni to nunga adama andi to nunga nedam keni jibril muwakkil bil wahy keni israfil muwakkil بالنفخة في الشور كان ميكائيل موكل بكيل الأرجاق والأمطار كان رضوان خازن الجنان كان مالك خازن النيران في كل من تنتغط كان ملك الموت موكل بقبض الأرواح ولا فوفو هذا مرنا يا خنغا ولا الله لا تتغن تيندي وفبا آدم يا ولا تجيفوش الله لا تغدنا دا تتغن تيندي وفبا آدم يا kempala di juni malaika numure ati ambi uni bi asma ya wala kada ku toni kada kibar ku toni ngaba inkitu nam in kuntum sadiqina yallitum muntu gana khay kana le cege ke ko yallitum muntu gana khay su kada kibar ku toni idan man ko imati allah ta fota kana agantu yinki ku ngaya ba imati kana allah ta fota kana agantu yinki ku ngaba yallitum muntu gana kada ku toni ko ni mu ba ya قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
tampile do karago 25 marra o fa wala mo to na qur'an tampile do tani kradiya na grena malaika no ko ri to ko ko ke tari me duru ko ri me to ko ndangen to me to ko tu sakati baramado gine do kafa do labo do benno do yude do labo i kun to ni tuba i kun ngoni ko fatiyo i to ni tu nti to ni tu qalu malaika min ti alla dana subhanaka anke ngalla senne ni ko yi senna ko ngandanga ko yi la ilma lana to agun to ku danga mene illa ma allamtana maganta ngado tu indi cedia anga mo tu indi fumbe ken to agun to danga ko yi innaka antal alimul hakim anke ngalla ni tuana nganya ni fin tuana nga al hakim huwa alladhi yadau kull shay'in mawdi'ahu hakimun nikia sirede anga folle no ko daga kawrono nga ken kama nyato ni hakim na follo dingira daga kawrono kinin hakim anga na follo no nganta kawrono an mbati hakim hakim ko donc Allah ni al alim Allah ni al hakim Allah ni tuana nga Allah ni fin tuana nga قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. ننتي آدم أولياني كاراخوتي آدم أولياني كاراخوتي نماني okunati hadama njombare man o faba adama abinne fe kri akulle fe tal yani mutawassit ana khurendo fini nakanya kinyan adam ureni kinyan wa yani adama njombare ne kara saudi arab kunu kumiya saudi arab ku akulu ge fe tal koy marocain ku de tunisien ku mo ay saudi arab يقول له تل ده وفا ده مخرم غوكياني وفا ده مخرم غوكياني يعني ليس ببياد ولا سواد وهو فما ده ما الله فارم بالله فما ده ما فرام دنا شو يوسف دي فرام فرين تخاندي كده تخاندي اما امامو من كده الله فارم لو فما ده ما كوندا مو من كده امو frampro mu manchu ikunde kenya tiba o fa ba da ma frampro yambe agile khani agilo yenga tandu meso tanjike metra aya ku misile ke shororo metra ntamdo filwa harama tampile ba o fa ba da ma point o fa ba da ma gilo indi asige tandu meso sogone ni fili kunya ni metra donc tan ni sogone kenga metra ni manene tan jike metra na ga yafe aw ko ba de masigen ni kenya aframpre kemunte shin khante yo fa ba de ma Allah ma shin khara ken ko shin khana bagay kan ne ni mu ku kuntu shin kanya na so shin kanya so ka fa ba de kenya shin khante yani adam nam qala allati ya adam yankin adamawo an bi'ihum bi asma'ihi ituindi itogoni ngaba mana malaika mi ko tuindi me togoni ngaba keni mana fara an bi'ihum bi asma'ihi ituindi itogoni ngaba mana malaika mi ko tuindi me togoni ngaba adamanati ya jibril sahibul wahyi wa ashrafil sahibul shur wa mikail صاحب الكلي صاحب الرزق والمطر وهذا ملك الموت قابض الأرواح وهذا مالك خازن النيران وهذا رضوان خازن الجنان
ada su to ko na bani su gollen ko malaika no ko men tigentu intimentu me o intimentu me keli mana faran ko mana filandi Allah to wa da malanga ambihum bi asma'ihim tege foni kube golnya nyoku kube anke nga andan ko rengar ni golnya tiya Allah di sutara ni jurmi malaika numure akida nga amdi uni bi asma'i haula ikratu ati yo fa da mada amdi bi asma'i to ni ko ni dam agana yiden mutu ati ke to ni al fas wal al qadum anda ginen mutu bara manati ke to ni al qidru anda lebo mutu ke to ni al mudiyatu wala asikinu anda kafa mutu ke to ni asayfu anda golnya nyoke shura la to ko falamma ambao bi asma'ihim lenga yani o faba adama agadan malaika nun tuindi yani togoni kuwa kungo kon kubenti o faba na magadi tuindi yani qala allah ti malaika nanga allah ma aqul lakum kama ko kadanga inni nantinki allah a'lamu ghaiba as-samawati wal ard nkiani kampoto nyeri fimu gunte ado ni nyampoto nyeri fimu gunte nki allah ni kuntu hakuntu kafa ko to ni tuna adama fa gadi ko kembe ke ta adama Allah de gida men fasi adama do malaika min naka adi ganye ma ni ganye adi niya adam malaika nuni nam wa alamu ma alati malaika ndanga ngafontu mene tubuduna kaga ke be bangandi kaga ti Allah danga yani atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nanu nuqaddishu nusabbihu laka wa nuqaddishu kama ke ko khalaqina na bangandi ba alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun ado kaga ke be mo ni nga khatumene kenni kan khaya kama ti inna allah la yakhluqu shay'an a'lama minna wala afdala minna kama ke nya ko ba o ma kuntum taktumun kama tin Allah to fofo takana agan tuin takaya kama tin to fofo takana agan posu kaya donc adama da ko so mama ko kenya ne Allah gadi nyamar ke tunanti nan chudi adama da donc yarani sumu na tena ke inshallah fode ke barke ki khay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. كان يدرون تهم فخورين يا ننجي الله يوفى آدم دنا Allah ti wari jibran cimma nona wajkur jibran cimma kulna ogati lil malaikati malaika nundanga usjudu li adam khasujudi adam danga fasajadu malaika min sujudi sujudi illa iblis kha iblis kenna aba akemba illa bimana kha bimana lakin ogananya amku illa istisna'u bi illa imma muttasilan wa imma munfasilan ogananya muttasilan nani amana malaika min sujudi illa iblisa maganta iblisa kenya nanya muttasilan iblis ananya min al malaika mutasla amma ognanya illa iblis malaika nu sujudi illa iblis kha iblis kenga aba kenda kendrananya mun fasilan iblis malaika nefe mun fasilan malaika nefe malaika nu sujudi kha iblis kenga aba kenda malaika nu sujudi maganta iblis kendra iblis malaika nefe tayo jinna nyani Allah inna ko nanti kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih makanya nanti iblis jinna nyani malaika nefe fasaxe nam bagu bakka Allah nyamar ndi khalla kan de muraya nam iblis kenga abara
أبى أبرا واستكبر أدبراه وكان أنا من الكافرين جلي سران كافرين كندري يعني الكفر ولد الكبر الكفر ولد الكبر كافرهم دندراه للنيا باو أجبرا أدندراه أوسيا كافريا donc kafira ko yani dundrahu yani anda kafira ko chara kafira ko ni dundrahu le menya ya nam iblis ato on ko ni qur'an no nga tani kamido banya jukra iblis fi alquran ila mawdi'an aw marratan nam nanti iblis ato ko ni alharishwa birenga ga dundrahu aga baralla nyamari khanel lagana allah khoti ablasahu akosa jikidin kutundi wa ayasahu min kulli khairin wa masahahu allah da raga na matsu nyanga yana na abruga naji ake bruga na yilla nanya shaytan kena ba to ni al harishwa aga bara allah la to nya shaytan إبليس وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. الله أدو خباري درون تاخد أغدنا وفضا آدم دنا فمبالا غدن ملايكا من يامر نانكينا سيدي دنا ملايكا من سيدي دنا ناغانتا إبليسا يعني الله دال جنة روين دغان ديو فضا آدم دنا الله دغان دنا ننتاو الجنة نخونا دنجرا شغلين دنا أنا نيجي باك الجنة يترمونا فوفو شغلين دنا يروين دا نوين دا كين الله تي وقلنا وتي يا آدم ينكن آدم واسكن أنت وزوجك الجنة أنت عندنا يقي هوا خننتاو الجنة نخونا وكلا خنا نيجي منها جل الجنة نوكي رغدا يروي يا خنها رغدا يعني مفعول لأجل يروي يا خنها حيث دينجرا شو شيتما أقلين خفني دنا الجنة نوكي خرا يتلنونا خرا يجننونا فوفو قلين خدنا جل الجنة يجي فوني كواي ترمو كدواي أشيكو فوفو قلين خدنا رغدا يروي يا خنها رغدا يروي يا أخي حيث دينجرا شوا نقشوا سيتو ما قالين خفل لنا نقا ولا تقربا كما كنتو دي هاجي سجرة كي تتني كما كنتو كيكنا الله ما يتنتو يعني اسم الإشارة يعني كوري ولا تقربا هاجه سجرة كما كنتو كيكنا كمبانا كنكنا دي سكت خنار ميغا كنت تسيرفو قال لي خدا شنغا اسم الإشارة ولا تقرب هذه الشجرة كان هذا كنتو كيتا نندغار مني غتا فتكون خسر في الونيانا من الظالمين توني نانو خدا خدوتوني كوي كان سبب وانا بونين فوتو كتخدوا نعم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فأزلهما الشيطان شيطان دي إدرين كساندي شيطان دي إفندي شيطان دي إدينندي شيطان دي إبغاندي أنها بكى الجنة يا شيطان يدرين كساندي أنها بكى الجنة يا ولا شيطان يدرين كساندي أنها يعني بكى الجنة نيمانا فأخرجهما
شيطان دا آدم دا حوا بغاندي مما جلي فمبي كان فيه يشرو في لغاني كل نقونا جلي رام برامبر روندين دينا أدو تاغ نقوم فو يري وانتنا أدو أرجخم فو نينينا أدو توميم فو خورا شيطان دا بغاندي مما كان فيه من اللباس الفاخرة والمنجل الرهبي والرزق الحني والراحة الدائمة ثم ينفو دومانتي أرجخن فو ني هرتان بينتي وكفا يقول أنت بلين موغان شخوا يكون قا أني يترمم باي na kotita na yiga angana lefi yalinga angana yalinga be ton ko ta kennari ananya yelinya nyante nganjo ngannan no kon paga ngana dubu tana kafi mana kampe ana daga kinar cikin poni ngasa yani ken yakira mumpo Washington ifo franklo ngasa mimma kana fihi min al-libas al-fakhirah wal-manzil ar-rahib wal-rizq al-hani wal-rahat نعم شيطان دي بغاندي غني نيما بينكم نعم وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو وتي ادم دنا خيانق بك الجنه يا اتي الاهبطوا خيانق يانق نانا نانغري كم بان ما كنيا انقا معتزلين نايتي الجنه بغنا الدنيا تي كم كي خلنته او سرا كيلونا معتزلين إذا جنة بغنيا تي كموكي خلنكي تان ينيكي يا نعم وقد اختلفت الجنة التي أسكنها آدم هي في السماء أم في الأرض فالأكثرون على الأول شرون فوق بني فناكيا نانتا الجنة كي دغنا كموكي خلنكي نعم وهكا القرطبي عن المعتزلة المعتزلة والقدرية القول بأنها في الأرض وسيأتي تقرير ذلك في سورة الأعراف إن شاء الله تعالى كم كي خلينا نيجي خلينتي donc mu'tazila ni ayono suro nyimmu nanti nyenya nanta kamuke aganari be yimmenga mu'tazila kille nyande sunnan kille fede mu'tazila kille mu'tazila ni ay sharahatia mu'tazila nyande kanko ken ka Allah matiya bi tu khayanka ni nyen kalle gana kini nyan kaman al hubut al yum na yanka hubut ayanka ngiri kamunya ya bi tu khayanka bakka al janna ya ba'dukum li ba'din adu kaygo ni kaygo dana onwa amana adama ado iblisa fi konno nyane ya adama remundo iblisa mun ka kadi fi konno nyane ya yogoni titi Allah gati ihbitu minha ti adama ado hawa ado iblisa ado kacinte ken israiliyati ado kacinte ado chakuto jamba tutu okutini chakuto yogoni nati jamba tutu hay jamba tutuntu wala anda jamba tutu wari ado kacinte tan wala de kacinte ndi bono e mo aka kana jamba tutu ngai yani kacinte kana chakuto ngai anna chakuto wala gado yitu yo foyi muraga kacinte mo ida gana wari gana wari ani ko kwa kia ko ni kacinte na ani ana fusa ndi ko kan tar bane torna da filinge ka te ta bone do ko hala karama nya ala kan yani israiliyati ni ti konna ko ngir gelli awa aljanna ya kibawo yibul se ko rono aljanna ya yani ta ti jambo tu nyanda ro feran ko yai kwa ta daga roti dane kacinte ke falli daga buta da kan na ro aljanna no ken ni israiliyati naam Allah gado nati jinne ni pananya aljanna ya Allah da jinne ni ku bagandi na ada masadi batenga konna ko ke dilli ya ken Allah da kan tuide da ngaba ken ka ni kabini malaika ni malaika ni jinna nyani
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر التي آدم دو هوا دنا أي ينكي أن ينخدنا سبتي نقوي كتا ينكي دي أن ينخدنا سبتي نقوى كان ينتاقانو ينكي أنه كتا ومتاع كاي دغلم ينكي إلى حين كتا خساتين كمي خساتين من كمي كتكالا كدنا كرا كدنا ردنا يلي كدنا الله بوتو الجنة كده خد بوغو بكانو خساتين كتيا كدما الله بوتو كاتنينو أغني جهنم كتلينو نعم يعني شريبي كلام بابا خطا باكي إكام أم بابا نا خطا باكي إكام أيدو من إن كلمي ورانا لوكين كايبا أنت دنياني إبليس يدو فابا خطا باكا الجنة يا أيو والله وغارنا الجنة يكون يا نغانا كونتر شريبي كنا فانتو والله مو وغارنا الجنة الله دانو تنغر نعم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم ننتي إسيان إبليس بترك المأمور وإسيان آدم بفعل المهجور إبليس أدلّا كتاكي مني الله قد نعمل نانتانا فمبه برابرا آدم قد الله كتا كان كتي مخو خيا أخذ بفعل المحجور الله قد أخذنا ما كي دبري عاد دبري ما كي دبري أنا كلمنا ما كي دبري مفابا انت دبري مني إيه أراد دبري أراد مولين دبري آدم قد لمنا كي دبري تنبري نان مفابا أمبوتو كتا كوي شرين شرين كي دبري تنبري نان voilà afa iblis aba ani barna inde shuyini ya dafa yan kashe ibari da miki shuyini nan a ja da maka da kama kin to ke ite ide an kama andam wonte tin to ne iblis ra dine ne ni kharoni jamba ko shi ite ila kenyan ci di Allah da tubunya adama danga hama tubunya iblis kendanga na isyanu madam إسيان إبليس بترك المأمور وإسيان آدم بفعل المحجور نعم تمر الله دا هذا مرمون تدا تجمع وني نهاتيا هذا مرمون بيني غدنا الله دي تدا تجمع وني نهاتيا خلق آدم بدون أب وأم خلق آدم بلا أب وأم وخلق حواء من أب بلا أم وخلق عيسى من أم بلا أب وخلق محمد صلى الله عليه وسلم من أب وأم وسائر الناس هذا مرمون تجي كتير مغني خطيا وفاوا دم تجي شاخن كيف فاهم يعني أمنا حواء تجي فابن مي خساخنتي باو امنا واتبي بako fabadama sahaban koti no genyaya allah ro fabadama ga khankan ta allah rina sahaban koti kamuge kulu na daga na mulina ni bu shubakai na wotere na bagandi na taga hawa o fabadama ga khankan ga gira ko shi hawani ta kun imu na ta kun karana ati konan ken atinke ya karenya ni ya karenya na yani ati an ken katte ke timman na kay ati allah din daga kudo wala dem ndan na dem baw hada mara mun filan ta dem ne hada mara mo do dabarante dem na jenare o kendre ti o faba dama ati wojo fene umuna hawa malaika ne ti kundu ati jo fene kundu futte nyana na futte nya bagande ati futte ne manne ti yani na makasalle nya alle ne yogo kam magari ni nyanya gare nga ayagani atoni Muhammad Ahmad sallallahu alaihi wasallam ana makasalle nya ken kamata hawa futte ne ken ngal kuna la ke yande ni nya doro yana da makasalle nya kam ma ale yakun lo yina xam ana nga da nga yakya hawa kende hawa tege baka adama ashaban qoti noge kamudin kekia ba kembere isa atje min ummin bila abin yani Allah faare ko sallallahu alaihi wasallam aken tege min abin wa ummin Muhammad ibn Abdullah wa ummuhu Aminatu bint Wahb ana toñen Aminatu bint Wahb
نعم أفهم تقولني عبد الله بن عبد المطلب كندر شرين كنتين شو تجي الله فارن تجي موكيا شاخي أدو فار نعم أنت قد تنقو ها يعني كندر فتلقى آدم من ربه كلمات الله قتي وفا بعد ما قتي تريد كما إذا يتنيغا يقول لك بلا غني خرو أنت عندك ولا الله قتي خنا ما قتي توكين تنين أنا توكين تيا كودو خنا ما خلي رأسك كنيا من الخالدين دوما نو في الجنة نقولنا ولا كم قد كنيا تونكا نيغا تون وملكين لا يبلا كم قد كنيا تونكا نيغو تونكا نيغا كودا كان تخشونا بلا يعني الله أنتم ولا خنا نيا كينيا كنا قد خنا ما قتي توي تكيا قد يتكيا خنا يتنيغا خنا تونكا نيغو نيا الجنة نقولنا تونكا نيغا كودا كان تخشونا بلا هذا مرن نيغا كردو فوبا كردو تونكا نيغا كو يمان كاو هذا مرن من كردو كينيا ما نبدا من الدنيا شاف ما نمكر من الدنيا شاف لكن لك شنو لو يمان كاو كاي تونكا نيغا كاي انت كينيا دو فابا ما كا جار جا كو سي تكيا با يبلي شد جامبانا خرونا نيني تي الله كتي خنا ما كاي تكيا ati khana makalija kudo kamanya yani tunga nyuga la yabla aganta khasono abada wala kananya tunga nyugo fili wala kananya malaika nyu fili na aji kharo ni nene yoshi tenyiga igade yitenyiga Allah tiawa anyane kengo khadu gal janna ihbitu ba'dukum li babin aduwwal nanti فتلقى آدم من ربه كلمات آدم ده دعامي وني دعال دعامي وني جمال لما هو جلي كمان يعني كن كان قلي وقال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الله قصي كدعامو ورا وفبعد ما حق لنا كيلو نوعنا قصيكو ربنا يا يوكما zalamna anfusana okudo du tonya koyi angoto maka kebe de bari koyi wala du tonya de wa lam taghfir lana anke ngala anya gama yampu maka anga mo jurubu nin khafar shu wa tarhamuna anya gama hinno shu dana kunanna okudo kana nya min al khasirin sal pardin tonya sal khasara tonya allah ko sa tubulla allah ko si yampa maka yani allah ga yampa maka ada simma allah ga yampi maka itu ko al jannah allah ti la ihbitu قلنا اثبتوا ما كنا يا مكان كوسنا نعم يا كنياني هذا سما الله قد يتوب لك يتوقع الجنة يا كن بي الله ده منكم إذا كم فلي أنك قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أيوة الله قال فواد ما توبوا لك على شيء يتقال الجنة أنت بكيا على شيء يتقال كم من تيان كنا الله تيان عندك توبوا يا رجال قلنا وتي اثبتوا منها جميعا خشونا كبك كمك خشو أنك مو إبليس و هواو خشونا كمك خنيا كنينا نعم نيجي أنا خدنا سبتينو خويكتا فإما يأتي أنكم مني هدى يلي كان ديك مناري إنكي الله يا كتخيا كان ديك مناري إنكي الله يا كتخيا فإما يأتي أنكم هدى مني فإما يأتيكم مني هدى كان دين مناري خيا نانجرين كالا نقو فمن تبع هدايا سيرده غاندا توكين كالا كان دي كيلنا سيرده غان كالا سريه نيلغا انغدي سيغندي كي مخونا فلا خوف عليهم كون كمان ني غناني كالا يونكي غناني بكا انت كان خا خان تا كون تي تنا كان نينتيا باو توكين كالا سريه دي سريه نيلغا اندي سيغنديا ولا هم يهجنون اكرف لغا خدي انت شنو نخد ikanani kala intakanna ikra falle khali intashu Allah ganno kam ke jama siriya ikanani kala o gan takanna o kra falle o gan tashu
Allah ganno ko kunga kenni sere daga tokin ki Allah sere na ngari sigindi ki mo ngani de والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. نعم. والذين كفروا سربن كافراه تي الله نان كافراه تي الله كتابنا القرآن الكريم نان كافراه تي الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم وكذبوا بآياتنا يقول او اي ني لا ني غاراندي ني نكري اغن القرآن اولئك عندكم ما انتم بريدون كون ورده اصحاب النار كون جهنم يمبندون كونغا هم يكونغا خالدون دوما يفيا جهنم يمبندون كونغا كافر ني غنارو جهنم يا ثم لا يموت فيها ولا يحيا كافر غنارو جهنم انت كلا ننتوما انت برينها بريدي غفونا فانغا باو جهنم نا لغنا نان كرومين ديا لere bani su kamelo tampileta jahannam na kafir ko min dini kenya lere bani su kamelo tampileta miniti bani su tani fi makena matambi me miniti kenya fi lere na tambi me miniti kenta ono ko ni fi ga ga manene kamelo tampile wala lere bani su jahannam ba imbe na kafir ko min dini magara nya ko sinan binne mo ko korem mo nga alla na illa takara كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب كلنا أنا قتلنا حلقنا بنينا نتلم تمكوا أنا فاهم لربنا شو كملوا تنتجتا ميتبانا شو تاني في يعني إنما أمر جاء على شيء أن يقول له كن كم الله كم كانوا نتذكر منا جاءنا بنكلم فشل كم الله كم كانوا بتبان تكون تام فيكون بين الكاف والنون. نعم يعني كندر ننتي جهنم جنوكو كافر نيكو يكون يجنارو جهنم يكلايا خامومني يجنارو يجنار كافر يجنارو جهنم ينتكلا خامومني يجنارو جهنم يكلايا مؤمني الله جنا مؤمني لنا ما ينكتا أدرك الجنوب يقويا aga doron jahannaba ya mumin ni ku kalla ikalla ay sara kino mumin ni ku kalla kafir ni kun ta kalla kunya ta kalla mumin ni kenga kalla mumin ni kalla ya jahannaba na khurun dunya na ganya ko korem mo nga khayon kin tayo junubu ngana nyume bakay brebe ale allah na yanga kate mo kam allah na brandi ini ujina di fita waralla kay ko xamne nga kenga la to ko ni nahrul hayat ibire ngara laqay ye funkinya komi li funju ngana jori bolo gade nga jingana bagi wure iga funkini mo xobe i funkini ko kundunya ya kendre igana funki ke Allah ni mutu ani rondi aljanna ani rondi aljanna dungo ni khilima ne jahannam yuna ti jahannam dungo man ko ni jahannam Allah gadi bagandi ina la khara khasha katalla ya bimana Allah ma yikabana ti sebe magi ken ko ya mu'min ku kalla kafir ni ashra kenu kafir ni ko takalla ya يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. كندري وفاقد بن سلمان قنيا كريستيان جو فخبي يكون قاني يدي أمام الأرجان تورنا أو سربون خور قرانيا الله يا بني إسرائيل يعني بدأ الله خصة اليهود هنا الله بيهود ينكسر جو فيريا يا بني إسرائيل يا إسرائيل رمو كترون إسرائيل يا قوة إسرائيل نانتي إسرائيل يعني عبد الله الله قرن يا بني إسرائيل يا إسرائيل رمو الله ده كلمة إسرائيل في القرآن يعني في 43 موضعا
إسرائيل كلمة إسرائيل أي قرآن نقولنا تنغت الدنيا سكيا يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي قد إن شاء الله نعمة سمده التي نعمة كوبه أنعمت عليكم نعمة لخكما كنا التي نعمة سما نعمة بني دعنا أجل كل نعمة يقول نبي الله موسى قد جدًا كتو جينا وتميل في اللغة فنكي بقى كيف الله نعمة نيا أنا برسالة كم كنا أجل نعمة يقولنيا يعني نزول المن والسلوى من نندو سلوى كيا خكما كنا نخونا لسمين كنا نخونا كيف الله نعمة يقول با أجل الله نعمة يقوليا موسى قد فنين كتو فنين كبوخي دعنا اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم قد نعمة سمده نعمة بإن شاء الله قد نخدمه وأوفوا بأهدي قد لا يدو قد كمانديو لا يدو كماندي من الإيمان بمحمد والقرآن نانتونيت محمد نانتونيت القرآن كن إن شاء الله لا يدو الله قد بإن شاء الله كتاب قام كما أدو التبيين ناتي محمد صلى الله عليه وسلم كنا محمد ما كان كتو كنا بندان ديو با محمد أتوقع التوراة كنا أتوقع الإنجيل كنا أما كان كتو نايبوا محمد جيانغا مقبل يعني أسيانغا مقبل أخورينغا مقبل يعني أجيكونغا مقبل أشوي التوراة لو إنجيل نخونا خما أكون مغندي سورو خد بندان دي سورو نما خد تويندي سورو سورو كونا تكاي نانكي النبي نيلغري كي آية فايكي كندو ما يكون دي مغندي أي بري بندان باو كي يعني محمد نبي محمد النبي من يمنه لكن أرسل إلى العرب ولم يرسل إلى اليهود محمد النبي من يا تموني يعني منه كا الله رأي كتارب نعم رأي كت يهودي نعم رأي كت يهودي والنصارى itu garip ni magarip itu Muhammad raga ida amakan kutola kana muhundi كان الله كي أوفوا بأهدي وأوفوا بأهدي لا يجوبه عندك هذا وتدوم قديم كي لا يجوبه قديم تيمان هذا نتيمان نشوف أوفي بأهدكم نقول لا يجوبه وتقول أنا كاي لا يجوبه تيماني كن مني ناتوغادين فوخورن كنا كاي نغارون دال جنة يعني ناتوغادين فوخورن كنا كاي نغارون دال جنة وفرهبوني كان كانوا كي الله يدي إيايا مكي أمانا وإيايا فرهبوني وفرهبوني كان كي الله يو إيايا مكي كان كي الله يبان كان كي الله يا وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا يا بني إسرائيل غانكو يا كتاب غانكو خطون دي بما أنزلت ngada kitabe ke biya kan katta muhammad ala alquran alkarim khatumun di tinde kama kafra utai musaddiqan lima ma'akum ke qur'ani kitabu bini ga kama min at-taurat wal injil wal zabur qur'ani ke rito ngonda mari ga ari sarhala qur'ani rina taurat ando injil ari ni sarhala ni kitula ni bangandi amari garanti la bawo shugri kamunya ishuni min kutubi samawiyya ishugri kamukia makenya ndo qur'ani ri sarhala yani injil ayam pun taurat injil ada taurat ke sarhala qur'ani ayam pun injil ndo taurat qur'ani khalina injil ndo taurat ari sarhala amerika adi musaddiqan lima ma'akum kitabu beniga khamaka taurat injil zabur qur'ani ri itomondi amerika randio ولا تكونوا أول كافر به كتاب جانكو يهوديين والنصارى كما كان يصرفون بنيجا كافر هون كتير قرآن يدي باخا كوني كتاب جانكو خايك قرآن توتي خايك محمد توتي ولا تكونوا أول كافر به بالقرآن ولا تكونوا أول كافر به يعني بمحمد لأن الكفر بمحمد هو الكفر بالقرآن والكفر بالقرآن هو الكفر بمحمد ما كان أنا كافر بالقرآن أم كافر أو محمد
أنا كافر أوت محمد أنا كافر أوت القرآن donc bii ke arawonyeno qur'ani bii ke arawonyeno muhammad araisi ni shu ma kenya ishu ni ba mana ba ni ita wala takunu khakum be ni kitabu gan ka fono nga kay muhammadu tu kaya to khontu kaya ma kham kutontu khakum ni ni kafiri fono nga tay khadi ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا إنك الله آينكم قرآنك كما جونكو لماني مفراخي كوا جونكو بوكيني ماني جونكو بوكيني الدنيا بهذاتها قليلا دنا أدو فوق الدنيا نغوا سوني بوكيني يا ما كان يفي دونكو كما جونكو بوكيني لغا خدا فراخوني جونكو فوق ورنا يغنا الجنة كما دنا لغا خدا فراخوني دنا ني ماكي كما كان فراخو لا رني مانغدي لا نتي دنا ني ماكي ني سامانن kalila jonko buchini aita jonko lamani nyanta makenya fe wafattaquni kakani jalla ide iyaya nki wa iyaya fattaquni kakani jalla ide mbane pe kakani ngako yani irani wana khara ngunda fon inshallah فشيئا يبني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون كما نقول الله كنا أوكي كتاب جانكو كل يهودي نكو أي كبنا خا العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب التي ولا تلبسوا الحق بالباطل خنا خدتم لك كذا نيخميني تجارين ولا تلبسوا الحق بالباطل خنا خد توحيد لك كذا نيخميني تمشركاكم ولا تلبسوا الحق بالباطل كما خشنا اللغة كان يغمني في بدعة ولا تلبسوا الحق بالباطل كما خسلام أقول لغة كان يغمني في كافرقنا ولا تلبسوا الحق بالباطل كما خسلام أقول يهوديا أقول والنصارى أقول لغة كان يغمني سلامي نانا أنيغو سلامي أنيغو يهودي أنيغو النصارى كما أقول لك خلينا ولا تلبسوا الحق بالباطل كما أقول سير لك خلينا نغمنتي قول لي برنا وتكتموا الحق خداتني خايتموا لغنا كم مغندينا محمد مخان كتو لغنا مغندي أخا محمد مخان كتونا أداتونا أبانغانتنا توريتان لو إنجيل نخونا وأنتم خكم تعلمون خيميتم لا يا كتاب غانكو عندو كتاب غانكو كو إباني فيدي غركم مغبتا العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب ما تقول يهود ينتي قالت اليهود محمد نبي ولكن مبعوث إلى الأرض لا إلى بني إسرائيل التي ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون محمد نبي ولكن مبعوث إلى الأرض لا إلى بني إسرائيل نعم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين وأقيموا الصلاة قد فرلن جلون كرجي قد السجندي وآتوا الزكاة خنا جكان كني جكان استحق يمونا أنا خنا جكان كني مسكين لو فقارونا واركعوا خنا نشلي مع الراكعين كفيني شلانونا واركعوا خنا خورنغول لغا مع الراكعين كفيني خورنغول لغا نونا كده كوي نانتي جمان شلنا واجبنا من كان واجبنا بوالاتي وركعوا خصلي مع الراكعين كفيني سلامنا نعم كده كوي نانتي جمان شلنا واجبنا الله ده جكان دو سلي لغا نيشوني من القرآن نقولنا تانكي دو تنجو فيها
تكندو صلي الله دي شنو القرآن نقولنا كان تجدو تنجو في الليايا الزكاة تنقسم إلى 3 أقسام زكاة المال هذا معروف أليس كذلك وزكاة النفس وزكاة البدن زكاة النفس هو التوحيد زكاة النفس هو التوحيد وزكاة البدن أو زكاة الجسد هو الصوم الصوم يعني يرمج الجسم رمضان يرمج الجسم شو من نام فتاة لنا ما تونجان كمايا نا خجانا جنوب يمكن يخلي باقي ونكو يعني كان زكاة النفس كان التوحيد وزكاة البدن كان الصوم وزكاة المال إذا تنقسم الزكاة إلى 3 أقسام وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون أتأمرون الناس بالبر قبل نشرون يا مرني ننكيو خاوشرون يا مني كي توحيدنا خاوشرون يا مرني ننكي ننتوكي محمد خاوشرون يا مرني كي قولي سرين شوشوا كالشوم والصلاة والزكاة وصلة الرحم وغير ذلك قبل نشرون يا مرني ننكي ننكيو خاوشرون يا مرني ننكي نقولي سرين دبري وتنسون أنفسكم وتتركون أنفسكم خاو خاي متقننا خاي من تقول سيرتي كانت الدنيا مرنتي ينتي كيكندو أهل الكتاب والمنافقون كانوا يأمرون الناس بالصوم والصلاة ويدعون العمل بما يأمرون به الناس يقولون دو منافقين يغسرون يأمرني تسلل نادو سوني يكون يمي na sallen dabari na sumen dabari ikunyi mai ken tokononga iga suron nyamar tikede ime tokononga kendre ayake ya sumu nuzul ni ya kha harta al ibratu ya umumi lafzi la bi khususi sababi anga mulla ngana suron nyamar kede ina dabari anyi mena lite yafina suro ku gana wara anga ri lite shu iwe shu kana damba tanga yi dabari ana di suron na khalike dabari anyi men dabari أتأمرون الناس بالبر هاي شرو نعمل ننتيو إن أقول سيرين دبر تتوحيدنا إن أنتو كفارنا إن أقول سيرين نونين شو دبر خمي شومي أدو سلة أدو جكا أدو شمبو سلة هاي شرو نعمل نكوا وتنسون أنفسكم خاي نتقنا خاي نمون دو خدو خيا وأنتم تقولون الكتاب خاو كتابين كرانا ورندو كينا خاي توراة كرانا خاو إنجيل كرانا خاو جبور كرانا خاو قرآن كرانا أفلا تعقلون يلا خاكو خان تعقل كتنا با تقول لي بري بخا كما خنان شاجي باكي خاكي قول بري بكما خنان شاجي باكي ما كم بيعمل نسرون يا بان قول سفر أني من اللي تيادي ننتي مثل العالم الذي يعلم الناس الخير ولا يعمل به كمثل السراج يعني يضيء للناس ويحرق نفسه كي توانا بيانا شرو نيامرني أني نيامرني كباني من تدبرني أنو قلام فم مخونا أي كوميني نا كونفين قرآن دي شرو نغا أي دوبي ناي نكيني أنك تيتادام بي أنو كونفين قرآن دي شرو نغا أي نكيني توانا بيانا شرو نيامرني أنك تدبر دبرني أنت نقول لامفانيا ay kompe Quran ni shoro nanga ay meteke Kenya ay duka maudu buyi yani tuana bre misale ne Kenya yo nanti tuana bre alkhiyama ko tanga yani ido yugo yugo ke jawu بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار ina yugo ke ufina fitta jahannama bindeno
فتندلق أقطابه أو أمعاءه نغلم كوشو جرمنا أوريا نغدفوني نغلم كوشو جرمنا أوريا أغاتوكو يوري يوريني komi ferendo tuhonga yori yori mo khay tuhon tuba ganningo ngani lenjur ni fundiya yani gidum pili ni romya sollenya ne ferenda ga yonke ne aga ile ke juru tintina da tuho isaga da tungon to on pra ko kenya ko tungo na kenya se gannin kalenyan tuho gidum pilani giro ne kam na ile njuro ma no ko nga iga aslin ka filin kana yogo ni me kitenya ni filin kana yogo na fo dinka na frenya ni filin kana yani ketwana bure kun alkhama ko tanga igana sita janna yimbe no nga ni lamu ku sujuru na wureya ado ni lamu ku ga filin kene komi ferendo tuonga filin kana mo be sorona ti kat fulani ketan kenya mo nyamar ni kati anya mo nyamar ni yani فيطيف به أهل النار ينبندون كونوا نارا أيوري نارا فنا فيقولون يا فلان ما أصابك ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر فيقول كنت آمركم بالمعروف ولا آته وأنهاكم عن المنكر وآته نكي نيخا نعمرني تقول لي شريان من يدبرني نيخا كمان يقول لي برنيان نيكي يدبرني donc kenya fay ki tuana anga soro nyamar fo anga tele baran tal man ko tanga dani wa alimul bi ilmihi la ya'malan mu'ajjabun min qabl ubadi wa sam tuana bi anga go nyanga tan tuwa ko Allah na nyaya ngan katana munu batalon kan Allah na nyaya ngan katana munu batalon kan ke fay ke no lamu jurumi na wure adi wo filin ke jahannama yimbe no soro na rafani nati kat fulani man na kan dan ki to kunyule anke nyama nyoku nyamar ni ba nyama nyoku bana ba nati yo ngenye ka nyamar ni anyi ni manya dabar ni ka kabana kebe ni be ni kenya dabar Allah gano tanga tuaku burenga na atamuruna bil ma'ruf wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al kitaba afala ta'qilun anta aqli kitaba an qur'anin kan ko tas an sore kan kan an injilin kan anti anga kebe kan anta golen dabar harno tanga نعم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين نعم واستعينوا خدنا يدمروا الله نقوى خنا يدمروا كفيني في الله يا اخوان أنا يدمروا الله كفيني في الله شو الله ونيدنا angana demande murtala ci fini fili su Allah ande mana wasta'inu asinu wa ta'u litalabi asinu wa ta'u litalabi wasta'inu kada yidemuru bimana utlubu al'auna kada yidemuru jilallan kwa bi sabri tisabariya wa salati adu salli angana mulalla namida annanya subhananya annanya munyananya annanya subhananya Allah farle ninki ndenna annan ya sabara na shumen ka na tuti shumen to konyani saharu sabri na kenya fe ki shume ko to nyande annan ya sabara na nyamunyana annan ya sabara na nyamunyana Allah ta shumi anni kutno ba shume ako to nyane o shumen to konyani saharu sabri wasalati adu salle man nan ci Allah ga salle duran khara yare yani ufridaha بالذكر أفرد بالذكر لإذا لسانها إذا سلم درانكو كلو أفين قورين شابو داندانا سلم فين قورين عندي نعم واستعينوا بالصبر والصلاة ما معنى الصبر صبر أورياني خبز النفس على المكاره نان يمكن نبوشي يمكن قوني فين كما أنا يمكن تتمولا خنا يمكن كهومشينيا na husa kama na rokosonga na kibari na munya kama kiatu ni sabru yani hubsu nafsi ala al-makarih hubsu nafsi ala ta'ati Allah wala wa innaha anda sallake worde wala anda kibari yake do sallake andi fili su kuma man kin worde la kabiratun ikhoranyane de la kabiratun ikhotanyande la shaqailatun la musaqqatun
لكبيرة بمن لا ثقيلة والله صلى أخوتنا نبرو إلا على الخاشئين نغانتا سلو بغني أجن الله كنانو صلى كابو خطو كنكم كما يدي الله غنوني الله كنانو الله أنت صلى خطو ليو كما نعم الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون من هم الخاشئين الخاشئين هم الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم الله كان نكوني كبني قدن قناقون يظنون يراو يعني يوقنون الأضباط نفهم فسرتي إتلين يظنون بما يوقنون كبني قدن قناقون أنهم ننتيكون ملاقو ربهم إليني كرايغا وندي إي كمان جمال ماخونا إليني كرايا نانغوندي ني كمان جمال ماخو كوبني دان خنا كون كينغا دي أولئك هم الخاشعون نعم وأنهم إليه راجعون يودان خنا كون نانتي غنا كرايين وندي نانشاغي كتا الله يا نانشي الله جومي نخانيا بعد الموت فيجازي كلا بعمله ما الله رباني شتغكي يقول لنا إن خيرا فخير وإن شرا فشر نعم يعني الصبر صبران الصبر يعني صبر يوفي الله كوا يعني الصبر صبران يعني صبر عند المصيبة مصيبة بري سيريدو غانا صبرانا حسن كم تري يعني برو كوي حسن يعني برو وأحسن منه الصبر عن المحارم كن ينقطع الصبر عند المصيبة الصبر على المحارم نانكبري الله حرمون كفينين كما نانكبري جينين كما نانكبري فيين كما نانكبري دولمينين كما نانكبري مخانشرين كما كن ينقطع نانكبري مصيبة كفين كما نانكبري مصيبة كما حسن وأحسن منه الصبر عن المحارم هذا أحسن من الصبر على المصيبة نعم نعم أحسن اسم التفضيل موسى النهاري لكن ليس بحافظ كتم دي نعم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا بني إسرائيل يا إسرائيل رمي يا خبار بني إسرائيل وتي أمامي من القرآن نخونها تمنغت دوسيكو الله ده بني إسرائيل تقول القرآن نقول تمنغت دو يعني سكيا يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي قد إن شاء الله نعمتي مدى التي نمني كوبي أنعمت عليكم نعمان دي حكمتكم نعمانية التي نجمع نعمتنا نعم التي أمانا نعماني كوبي دي أنعمت عليكم يعني نتقول لكم تنكني وين قبل بقو خيايا داود سليمان أيوب يوسف كشوني بني سلكان كونيا يا تنكني وين قبل بقو خكم بني سلكان كويا يا سايد خكم بني سلكان كو خدي الله ده خيفارين قبل كاي بكا خيايا خيفارين قبل بقو بني سلكان كو كويا يا سايد خكم بني سلكان كو خدي النبي نيمن قبل بقو خكم بني سلكان كويا يا خكم بني سلكان كو خدي كتابين قبل ينكا كتا خكم بني سلكان كويا النبي نيمون ده غوارو غبو نكو به كتابو نيان كان كتيا يا ما كان يافه كنكونا يعني اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين ndakhafushu khajamane ngakhati ijamane ngati yani ndefo su fara mu tonu ngade la ala alami zamanikum yani kal qubtiyya wal amaliqa واليونانية اليونان كرك هذا أمالقني هذا قبط نسلانكو mana bai salgan ko kan fasu kubti gan ko kuwa na do annabi nyimmen ga ben bajiya ya sagi kadin da mannan yan kan dikatta kaya inda salwan yan kan dikatta kaya
nda fangin boku kadanga naka konne nyolandi naka kunkarandi fangenga kendire ujkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin ala alami zamanikum na'am واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون نعم واتقوا يوما kakanu kota liyen kanayde kota kayrinan taman kenewo ken kota ganari la tajzi nafsun an nafsin shay'an la tughni nafsun mu'minatun an nafsin kafira mu'minin yonki la to fuwon to bakka kafir yonki kamma yani remme ni mu'mini fa be na kafir aran tar bani yonto no bakka kamma ma fa be ni mu'mini remme ni kafir aran to fuwon yon bakka ire mege kamma kafrika ka ibrahim wa azara wa ka nuhu wa ibnuhu kanaan ma kenyata يعني لا تجد نفس مؤمنة عن نفس كافرة لا تجد نفس مؤمنة عن نفس كافرة لا تدفع ولا تغني ولا تزاوج ولا تجزي يعني مؤمن يمكن أن تعرفان ينتنا فابن يمكن كافر بني فابن يمكن أن تعرفان ينتنا بكا رمين يمكن فابن المؤمن رمين كافر لا ولا يقبل منها أجل أو خرنا ولا يقبل منها أجل أو خرنا ولا تقبل منها عدل العدل هنا الفداء ولا يقبل منها شفاعة خنجون بنترجني مؤمن بيجني يونكي بيجني كافر يونكي كنا خنجون دال خيمان كودا خنجون ده يرجعني بقى يعني ولا تقبل منها ولا يقبل منها يعني من نفس كافرة شفاعة خنجون ده كافر يونكي كافر خنجون ده الخيمان كودا كنترجني ولا يؤخذ منها عدل ما هو شادي خنترجني جلالي العدل ما هو شادي يعني كما يعني دونام من فكانتا ينابري كانين دو نيوغو من دو فانا وتوا اني لو دال جانا انا كانو كشوت اني نابري كشوت اني ابدا ولا يؤخذ منها عدل ما هو شادي خنترجني جلالي الفداء ما هو شادي عدل بمعنى فداء ما هو شادي خنترجني ولا هم ينصرون إذا الله إذا كي مديمنا ساكينا كتشرتنا ديمنا نعم ولا هم ينصرون أنفسهم ولا غيرهم ولا غيرهم إذا كي مديمنا ساكينا كتشرتنا ديمنا نعم أنا متعند شريدة ما أني أندو ديما فينا ننكسي يانغان قتينا فينا أني ممكن فينا نكتكو ديما ولا هم ينصرون أنفسهم ولا غيرهم نعم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإيش بمعنى واذكر إيش قد درنت ما نزلناكم وقدكم بني إسرائيل وقانكو كشي من آل فرعون قال فرعون دي يدونكونا الله دي كشي فرعون دي يدونكونا كان كوتا أشورا كوتا نا فرعون دي يدونكونا يولاندي نا بنتي قانكو كشي نكران دي فنانا كنيا أشورا كوتا أشورا يعني أشهر المحرم محرم تم كنا عاشورا جروب سالين كوتا ما كنا في دونك فراونا يولا كوتا يا موسى خدو بن سلطان كون كاري فانينا اكوتا يا يوم عاشورا يسومونكم فراونا دي جماعه اني خكم بن سلطان كو ديغنا غا خاتمون ديني شو على azar yangan kate en fo kote yangan kate en fo bre ni kharaga ni ga khatmun dini yangan kate en fo kote yangan kate en fo bre
ini to ni nan katim ko kote nan katim ko bre ken kan khaya yuzabihuna abnaakum ma kenya fe iga khalen yugula kana ni kursi wa yastayuna nisaakum na khalen nyagaru na kumbirandi iga igi khidma ni iga igi gol nyundi iga jeni di batema la ilaha illallah yuzabihuna abnaakum wa yastayuna nisaakum yutmire الجملة بعد الجملة بدون فصل تفسير للجملة الأولى الجملة بعد الجملة بدون فصل تفسير للجملة الأولى أما يسومونكم سوء العذاب يسومونكم سوء كان الجملة جملة فنانيكوا جملة في الذين كان قيا يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم من الجملة بعد الجملة بدون فصل تفسير للجملة الأولى يعني الجملة في الله اللي كان الجملة فانا كده أنا أفسركوا يسومونكم سوء العذاب يقتلون ينعن قتلهم فوبري أفوكم كنا كانكم يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم نعم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم عند ورده iga khare mu daga ni qurshi kenni musibo khore nyai nangi khakaman no kwa khore ngani de walla kaga kisi kunga yole khakunga kisiwo ande ke warde wa fi zalikum bala'u min rabbikum azim anda khakun kisi kori ni kula ni yola ni kene neman fo khore nyai ni khakaman bangero azimun nema kede akhore nyai ki kada manani ko fi fam kadi fam yani allah gada dimana e brisele gangong ngi ke Fraune di sorom gani beresa gangol len gula gana ni kursi kanye do tampille si igira mo kursi kanye do tampille si beresa gango fraune di jamangira gana ni kursi ram kanye do tampille si kanye do tampille si ne ngati mebrede frauna manjar kata on tilanga faida on tilanga ete ke tungangi go xawye ke anga ku ben kursi nan ko moni ya yangol nyangandanga fa anga remu kursi ni fa bari ngo xorno yi xasono ko li ngol nyangandanga ke anda akle kitana aka khattu nyako sasa wona nya wona kursi ni yirigi wona wa shuro ni kana sara yirigi wona kun kursi kubin da sara wa wona kunga ana famale musa ken sare kursi de ci ne yinya haruna sare kursi de gantanya na sinere an da ken da kursi musa sare kursi de ci ne yinya shiran ka de malla da tuma ha nasma wayina khara ayoka ne yo Allah gati sakhendanga ana kesin dabari ana kesi ken no pagalle panga ana yaji mele ndido boto ku amange ke boto nga ana kesi ke pente ana musa no na ra pente ana fita jinno nga donc Allah mu musa kisiya musa daga telle ku firawuna kanyi ne no nyaay dubal firawuna tumbari la munga daga iga yanka nil misra iga yanka ta ko si kesi ngori aga telle ko firawuna pale ngori bawa da jike gorondi kan no ngaya sebente tunga ni wonpe ada nil ke fange ke go bo na rondi kan no nga tumbar le munga na yanka pale ngata jimpa yure ina wankini ra munga pri la nil fange wan misra gati nil misra kenya ni jili nyani sapinji fe hala kenya ni musa ke muchare kurshinde china haruna sare kurshinde gantanya ne sine dia na yani kurshinde ke wa fi zalikum bala'u min rabbikum azim na khare mun kurshi kennen musibo khore ay na abiri kaman no ko wala ga khajara bi tay ajim akhore ganin firawuna nan nyole khakun nan kisi kenin ne ma khore a abiri kaman no ko ne ma te azim akhore ngani khad famun na nanti bala'un أو يعني بمعنى يعني اختبار الاختبار بلاو بمعنى الاختبار والاختبار يكون للخير والشر كاربين لي أو جنا خير ده أو جنا بنين خام ما كان يعرف كو قال لك يفاي أي فشرني خير أو فشرني بنين ما كان يعرف نعم وفي ذلكم بلاو من ربكم عجيب نعم
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ برنكما فرقنا بكم البحر وقد فعلنا لنا بوه كخيا فرقنا نبوه نفعلن بوه كخيا يعني نفعلن بوه Musa do ben sala kan kon kani igari yang ka fangen no konga na nyango ko ande misile ke ku ande gollo mo kuna amar ku bi fangi ki ha bo ko kunya na nya kilu tamido fillo kille fay tamudo fillo fangi ke bo ke kenya na tege lo ina kan khame bote kan tege ki iga trene bi mana ya hanna miya mi suga sega ni tonga iga sega jonga na grede ikunga cengene tan firawuna kaji ijamangari ni khawa yankana yani iga yanka brebe shuga yanka lew igati nan cengene ko de ale fangen buji kama shuyole milliard ni kudo kama tunni wujune sa 2600 ashuyole lere ban na maganta firawuna ke mudume rono de tungani wonko to tanandi akama dume rono akende du to falle yani ni fay aruna ki yole grebe ki te woni le Allah tan da gare ci lu setu ci yakarin kata ya firawuna ken cinna jube tumbe nya sigu tumbe jube jibulu ya setu ci yakarin kata na dubu tindi firawuna sinna ko nga a jilu di sindi men para fanga na firawuna ko ri sinna nga ale sindo firawuna kati fanga aka ayo ya kenyani wayi jibril cima sarakna bikumul bahra وكذا فعلنا لنا نبوغ تخاكم بني سلقان قويا فأنزيناكم ولقا كلها ولقا كسيو وأغرقنا آل فرعون وده فرعون دي إدونكم من فرعون يولان وأنتم خاكم تنظرون قوي سيكي خاكا تنين خاكي فايني جنغا بيخني إكما يشو حالكي شو دكا شكرا نعم كم درنانتيا يعني فرعون علم على كل من ملك مصر فرعون كي تونغاني وشو يغدا مصر مرا يشو تونغاني فرعون خاكاسر يعني سلامي من تيدي كافر نكو دان فرعون كندره فرعون ديلو موسى غامو كن تونغاني الوليد ابن مسعب اتوني كينيا ka tungani wo shugo mere misra kafri nya gana nan to nyani fir'aun amma famde wa kadhalika qaisar tungani wo shugo mere rom kafri gana an ka to nyani qaisar wa kadhalika kisra tungani wo shugo mere farisi kafri gana an ka to nyani kisra naam wa kadhalika نعم بوتلايموش تونغاني غو شوغا مر هندي يتين كي غادنا يعني بوتلايموش لمن ملك الهند بوتلايموش كان هندي كان كاتونغاني غو ناي كوا ياتي بوتلايموش يغدا كي كو تاتونغاني غو ناي او سرها كانوا كوا نعم كفراونا موسى خلك تونغاني الوليد ابن مسعب ابن ريان نعم وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ برنشما وعدنا موسى وقد موسى لا يدل معه mana ogada musa laidu le mahu ogada musa wada laidu mutibanga nan tanan daga turshina yi tawre tankin ne ha Allah da kuma nan tangana daga igana yi tawre tankin nan anna khaso shuni ne ade ngana khaso shuni khaso ngana tinne nan digal le mahu na tawre tankin nan musa gada khaso shuni ada duda ko tira kan nan kiti kambajo sare Allah tila ngeti nandigalle ma kono shumen timengal lakena kanga dal lakena ke kambo jo sare nge bito tamni kaki fatmauna yani agani jul qada wa asr jul hijja jul qada muma
ado julhijja tammu kiyani Allah gati yani وإذ أحسنت ما خلي نعم وإذ وعدنا موسى 40 ليلة برنسي ما أقول موسى لا يدعن كهو تنقطع ورو أيعني يعني جل قادة وعشر جل هجة وذلك 40 ليلة التي ذكر الله في القرآن كن يفعل تنقطع بتو جل قادة تنجي كن بتو هذا جل هجة بتو تنقطع بتو ثم اتخذتم العجل موسى بمكانه كنا بنشال كانكو موسى بمكانه كنا نانتي تلتور شينا يتل الله ديال لماخو يتل الله غوندال لماخو يتل تور توريتا موتو موسى بمكانه كنا خاون كو سي غومبو موتو موسى فال ها يجا كري فاني نتا فراونا غيولي يجا كري فاني نتا يعني كري فاني نكو بيتا ايدو شروني نو مامونو نجي مخاي جي باتا iti Musa lana ij'al lana ilahan kama lahum ayatun qala innakum qaumun tajhalun ikre pangina bali ke musibo kore kagi ke musibo kore no ko mo ko daga munu batenya muru Musa ya ha yani idi trauna bani salagam ko nyakaru nyakanya ji ma de trauna du ko nu nyakaru lo ko kam jake kallo ya dalay jaka nyakanga ne yakoro ma gamere kono kan jaha dalle jaha gelgel frawne do muja ki le jan keno ha hala igari ko kamunga di mana ido kamu ko shuru ima hisada ni katoto mo ido ko shuru iga kare fangenga haruna musa gide ci haruna ara kango ko tubusiya na kumen ko ni bulu samiri yu khada ko kan mo bagandi haruna khafali na kula gani khadani na nya gumbonga nya yani na nya ajil gumbo lahu khwaru na khasa khamme ngadanga yani ya dara ke to fule nya na ure falle ke na to fule ne bote ngai sankenga na ro akhasa na ko nam mo nya yani balawu be ba ikhtibaru be ba jarabin ne be ba mati wala ati ati Musa ken daga nan ti tele kama muru ti fanasiya amungu ara kama nen to du falle yere ki ani Musa kama ngamene alla fumbe muru anda to du falle ya ale ben so ga ko si gumbo kera da fasaba كان قتي ويد 40 ليلة ثم اتخذتم الإجل من بعده موسى قد كان نانتي تد التوراة متتا aga bogino ngota ko ci gumbo mutafa samari ko ci inene na kangu ko khaja ni nya gumbo nga mimbadi wa antum zalimun khaku khada bi tonyade ci muno mbatiyen na de ba wa khada batiyen lo no kwa aga ta khawrono no nga angana folo no aga ta khawrono no nga to ko nyani ظالم يا بإبادة هذا الإجل لوليكم الإبادة في غير موضعها بابا خاصة ده بتي اللي نقوا أما خبرنا نوع بتي ما خبر منو دعنا بتي أن خبر لابانيا دعنا سندري خانيا بيتوني من دعنا وأنتم ظالمون نعم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون ثم عفونا وريمتا عنكم بك حكما من بعد ذلك كيشوف الله لعلكم تشكرون خنا ننتي الله نيمان دا كوفنا الله ما يمبي ما كندون دي الله كينا لو مينا نكريا يعني كافanga kema khanjara kema khanjara ni lebo be akaro bi sulu ne kena khanjar abulu wata ade umar bul khattab shubati kenya lebo be karo bi swali mun nanyile na mi di posonenka ade umar shubati kenya khanjar yani khanjar na kema kafanga kema yani tamenga kema yuromi no ko kling kala anta anta fadetu anta rennetu name karta ma Musa ga iran kulle nyawtu kunduna yonko naji usilah sheshel fe naji usilah naji kada gajanyo kungara Musa gani iran kulle yonko no ken tanyere wujure sere karbaki tanyere wujure sere ken asha ta no tanyere wujure sere karbaki mo tanyere ke wujure sere de kara kuchute la janna mawo ikuntu nya fa ke ku yute la janna ku be ni ga to ko dire ni ga makara Allah di khatu bulla
كنا قتي يعني ثم عفونا عنكم ولي وين فخمها هذا المنوك يبوت وين فخمها من بعد ذلك منو باتك فله وين فخمها لعلكم تكتبون تشكرون خنين الله نيمانكم أما يبي ما كم نقول أتينا نكرة يرومينا نكرة لكن كنتم منترجين كذا ما نكرة أنا نقول برند بر الله تان تقول أنا مينان كريا ولا أنا نقول برند بر كاد أنا بو كاد أنا بكتانا تكا ما نبو كوبي أنا بكون بتانا تكا كيان الاسم ليكي خوتي الله ليكي خوتي نياري كما خاوكم كم أنا نقول أنا الله أستغفر الله نلا نعمنا بتوبي النبي صلى الله عليه الله نقصا أنتم ولا يكون ما كان تيجي شوبنا رانجيرا منا نجينا نكوا كتير جينا با أي أنا نونكوسوا anda dala jira ben tu terni kuti bakam patin ma kenya sere fajikun kalle al ism kewre ni kenya allah farangati rabbana yani wala tahmilna isran kama hamaltu ala alladhina min qablina ando ben salaga ngo ko ay kun kala la liki khore nyari kam liki khote yitu bun teregene mi kan nan kariya wala antu bun teregene ngade golli bure nyakabe manga mbo kenga na kata na taka ma kombe ana kombe na taka keni al ism keni liki khote nya كان بري الله ميتو ولا كل نمر الله ما ينتهي كل نمر أكينا نكسر نعم وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ برنس مقدي آتينا موسى الكتاب وغير كتاب متناكين موسى أغني التوراة وغير التوراة متناكين موسى يا بمعنى شو من يمفعل لكوا Allah bati Musa na tanji ke biton chuni ala tanji ke biton chuni magajira kan nan kiti kamujo sare Allah kana biton tamen ka fay ana na tanna te biton kimme falyani Allah gada tawreta musuna kini Musa ya agati wa atina Musa alkitaba yani هذا التوراة على التوراة أنكن كمبرة بعد انقضاء الصوم شو من يوم فلاني هذا الكتاب متناكي موسى هذا التوراة نعم والفرقان التوراة كده جني الفارق بين الحق والباطل التوراة كده جني الفارق بين الحلال والحرام التوراة كده جني الفارق بين التوحيد والشرك التوراة كده بين الفارق بين السنة والبدعة والفارق بين الخير والشر الفارق بين الهدى والدلال الفرقان كي أبتقول يرى القرآن فيه يرى عند التوراة إنها كوا القاد ما أنا قد فيك فمسلمة كيف لقيت أن الفرقان عند القرآن خير عند القرآن عند التوراة إنها يرى عند التوراة إنها نعم الكتاب والفرقان كيف تي واو العطف ده كان واو البيانية ها كيف تي واو العطف هذا واو العطف وانا القرآن واو العطف كي واو في واو العطف كي واو البيان يعني نا أنا التوراة يعني لا بند من التوراة يعني الفرقان نعم لعلكم دكتهم تهتدون خنا يكان دي يموا الله غنا يكان يموا غراني الله العظيم